ni mana den kelle an fe mallaka nyinga a 80% shita ala koy ka fa dibi fa ka de gen e ka nyinga ka gen muna ala ko tala na ma ka warta aya ba kuma kama yani mi fe ka fiye seli ko kama ite shinga so ni maseli ibme ka so mo mallanda iti ni maseli inna dominika min angile ngono ni maseli te doneka so ibo me peut-être il faut mako kuma mede amba ndew ngem mu ngama nuya nga warishe wala makuma don numi muso ni jini bunya o wati kono gari wille o kuma na amba nga hake nyini dew fe ala munya ani de numbe daka banga ala ka hake nyinu fe ala kira ko ide nasra san wolo blama kika ya mura ka toka sili nasra santama halsa taka so selema ikatoka busamisen ta kama no ya soro musulman ni chemanu ubeshi shamuru kele ngono kiku faraka bonyo film madaji iglana ika chemanu nga shamuru ka damana ika musulman nga shamuru ka damana o e foro dem sonu ngede ika bide kabira sanfula kana musulman nga nyonga bile de ubonyonga bi nouvela si de nunu ni mu bonyonga tele bera jele de Facebook de ni mu ni musulman mbonyonga obe kinyene ko be femundo fanu batado Allah wumundo Allahu akbar Allah de bada wallahi ginye tinyana bi koyi Allah an yara ba kono me an yara ba don an ala ci ko ginye tinyana marata ma shika soble atakara mo ka so atakara ndenga so folo la ni ku ya almami dewnye ulunu du kono de to du donga bo nyona dro niuye me bi udonga bo nyona wallahi al udonga mbika teme dadola almami to ka sodo man nga ko kuma ko ci xoroba jibila jo ni mami ye yar nyabi yar law nta almami do ka sodo almami do adeni meshi jo me pantalon bala meshi bilbil ba ko ngula kiw abitla ka tajo ka mo la serebina mu fawnye e ma da alay mu ko na kona ako atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun karamo ya mariya kala la da nyima foba ko awbi mo ya mariya nyimana ka soka nyina awira kunko o kuma hakili tawla ibi dongil dara mangame ko gloma waso ayra nyon glominate iba mangame ko jiyama waso alerte ko jiyana ale ba tie ko ngandi waso alere mamara akana ketengwe nyemu fo okay memmi mun ke kanu lago tek nyede Allah subhanahu wa ta'ala mo fanya de ala kullu taqulu ma la tafalna akana fen fo ote munke kabra maktan inda Allah ko o tigen zonya bunyana ala yoro ka fen fo ite munke ko ala tigara tigala mala ala kira ko aya de ya mariya sella afo ide nyo son wada fe nu wulla ya nu kata ekol la fen fo forum ka ko ka seli nu na ka bo ekol la ka seli contrôler lazara a contrôler fitir a contrôler ni chamani munumbal ni bita misilla fera ke katanu li fe misilla islamé de o bien ni tara bo ebe islamé la tera yara anga mal islamé miya am islamé la tendoro islamé kana foi chianye anga yani anga batte to islamé to la anga falte to atola multe to atola foi anga ni islamé la tendoro islamé ni obsekanya ka to démocratie re mo so oma ni ko do ko no mabbe abo fe ko démocratie sonima ema wa fe ko begi tage kinyata goyi na kan jo mimbarra ngo bongo mun karne be ngo e coup d'état de sini uso ata minew a jao tebe démocratie la meni do jo be ka kira ne ne ko ngo mo afo no ayo to begi tage ngo begi tage fendo dine ko kuma de kinyetew wala man naka do be ko banir sanso stamina ko nye banir ka kirama me do be kuma kunta fo ala maka fo kirama afo tike kato ko ami démocratie la sifa yala kaya ko kulle tayu ufariye kumo ka sata ko beka betoy pedew ni ginu ko kul tayu ufariye ko beka toy te chiensa no do ay police bo circulation na ni beka toy ay kaso bo ndatugo ni beka toy ay justice boy beka toy ni musra ka mu faka o ko faka ni mu yemunne o ko ni mu yembu ko bugo metietew ala manda o kamawo mais ulu fene madama ima se mayere ma farso ma dron ima girumuke ni bo tigiri benana hal ni ma fur problème tala mais ni bina ka wakira girume mo de ko yano ka bigita ka signé nya autorisé aka de roina ka tila ka bigita ka signé nya interdit aka no drogo fere de
ka tro drogue ni gloire be bara façon kele haklima be mi kayala kata ko kono sawni ni ka pikiri ko ya saw kana sa o yorni ngella ka soka fo ko ma kana se ginu ni pedo ma de ko o fana ka droit be ma haklima ya na ambe kera gini ni muso be kera gini ka kebe ke pede haramadi ate ba aw bande pew anga sirala nyasa anga ndo marakanya ya aba wal ummaha faw ani baw anga ja anga ndo mara surtout makuma nyeshime mumma o islam fa qur'anu munum be demuro dala no matla folo nyabe kata allah sarakande wallahi nyabe ko rome ato anga klela to bela jeni halakira ibi fitini sanfla ika telefona iba so ajuma mayo itumayo ababe yoro iba do ko te denga sayende forla dem seni sangul lo yasara manke ko sobe mais sida dem seni sansa yasara ke ko yara ema forla defu école de avec ko bo omojement chorobo ali lycée avec ko kimin wara bawe santa santane plus santane yasara ay defu ke kaba o kuma na aya ado mara ambe de ko do mashikana mashila gene kuma na ambe de ko do ato ngande mara de wallahi na amu mara sinita anye harama de ka sini idindi mamara bali ni yabla jamana kuna mamara bali de kala ema potrotism bana bela kabiri bi sigi domi hakli bi pochidla parce que ano de boroso machine wote malable fo ma kilengele ni ne take mali afero ko fabila kitake dina afoko ko fabila karamugo fambaka dine dale kuma me atayra disukuna ni ngoni ala dina lasere ke neka métier doron mba lase abana me après a sebe atale e ma ni dina sebe karamugo tala dina sebe a vrai nana mo ko me murti o karamugo de enyetu la snap jugula enyetu la yira waga be mutu santa enyetu la jini blessé dona enyetu goromati bawlu tegala enyetu la kuma kuntan fola enyetu la wasora ni mobilia enyetu la wasora ni motoya enyetu la wasora ni nafoloya enyetu la wasora ni isoya parce que femara tout bolo noté ni yodo ka métier de lu mo arnaquer pour que ko riche mo ko ka parce que ala o de blo saka kasoro dina la aslaka aqida folo ika duskuna siri folo mi kay ñere ñe folo avant mo ni yira doro iba alaka kuma ya ko mo la herama mun kada alay ni mo mo yedor hakle bi jinga alala ko de mo la herama mo na ma torole ma halakile o jode yem ma mu yedor bi jinga ni ngomene kuma développer muru bolo so asem magoy ni ya nga karamo ko dor bi bazene hakle jinga alala bada ni ya nga karamo ko dor hakle bi jinga étage la ni an karamugo famba edur hakle bi jigi mobile dila hakle bi jigi moto la hakle bi jigi ngena o be fon fi ala nga srangana ak dengilen tu shila atu yarala atu dena hanni karamugo ko ayo sabali kuma daminana abso ka bolo kuma fo kana se mama ya bagalama ala ka tigi dese abolla ala ka tigi halaki ala ka tigi tanya karamugo ndangani mum ma façon do mun taifa ko ala karabugo ka kirun gabakure ka kusogo ka joli wa kuncela fa sendige konnana fa ka samara be noro joli fe sayyidina jibril dan alakrama ako ya rasulullah ako ala yencima ibe mun fe nga fe tayfala tayfa kulu fulani nyogonche afo doro ko oho mba fulani noro nyogono sisan no ma bema midu ko no yalamoni ya fa nyamu lutu utuka mogola no ma bema sangi berekse mba juka sansa ibad ala kara mufa sallallahu alaihi wasallam atadruna madha qala nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatullahi almuhda alidku awma alulama warasul anbiya ala kara mungo ko doni baw ya ulu cieta bagay nabi mo cieta bagay doni baw li anna al-anbiya la yuwarrisu bi dinar wala bi dirham ko nabi mo kulu cieta sefay wa erote u ciemu doni ala kara mu fo ya ma karamo ala kala ko jibril ma ku toyi ikana suma nunum may mabsa ke ma rabna bula munum la ke ma nyumanye wa utado allah ko turkuhu la ta innahum la ya'lamuna ku ta donde ana karamo ko sabalte sabal kuma de ba ambe ne ka ma ambe sabal ko jafa ko jiga jalani baji wallahi o de kama ginyenye mandi parce que yara muna ginyenye mandia
ala ne kap kalam be karam warma moy mo confier parce que ma société nyamo flabe ulde bay karamogo ni dirigeant fanga on de may o de kama société to tenye est-ce que ñok mo bo ñer la ay ala kila ko sallallahu alayhi wa sallama ako sinfani jama kulufla ma façon fla min ummati ne ala kira mantona ida salahu nulu flanyana salahu an-nasu jami'a hada madin bela jeleminya wa idha fasadu nulu flatiena fasada an-nasu jami'a mugo bela jeleminya kira ule jonni al umara'u marakalaw wal fuqaha'u an danbaw nafi ko fuqaha'u ingénieur agronome côté de ingénieur en bâtiment ala kantul made ala kam jor al fuqaha fi din munu be dina don ala kam bulde ma nulu nyana bebe nye nulu chena bebe chen mali sera yor la sa ka dina ko revoir ka dina ko naga kanye ka dina ko contrôler mais ibada ala kaba ko munye mamunun kanga interdit ku kana wajulu kam baldu ko ka ble ulde mali dina kuma fo baye zonko la fentigi la zonko police kama ko jondo o de mali chien o de mala haliki akuma na amba manda dinga kono de ka aya kelenge kuma kunche Allah subhanahu wa ta'ala mu fa jamana mana chien chugo ginya mana chien chugo iko ayan kala kurege ki yaragla ala ko chugo do ako alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ako beki occupé ni yere beki janto yerla ma wala ka ciente fentni ni ya soro ranyena bari chaira ciena antandum blan poche kon nana mo ko fam bekera bari afam bekera je miroy afam bekera glo miroy idde abta école la bata tireke won nafe mo do la bu jugo tay te bo kalama mais ijira jala doninke ala ba to doye noti bari chaira de chambre de passe chaira uyabo hotel la uyake appartement uyabo bar la uyaka boutique ni amitamin sisa folla bar la dogmo uyaka ta jogo glosa parce que mo kan nay e boutique ni jombe kiosque ni konnana uye boso fanta ni orange ou blanc fala fe ka soroka vodi ni tak nyano bla ko fala fe ibina dore baaje basa wasa management ko ndoro butanay o de ato ni ka dem sene moto sanfe butel ni ba bula management melekele mbama 80% glow ameka chugor sisa ha foro la wari munu ko wulde bami mi dormo mu gambala bisaba bala keme bala dabe bala ka seka doni min dorom jamana machia ye fambeke boîtier ye fambeke bari ye fambeke chambre de passé ye fambela jilenke appartement hal ma dum glan chugudi bursu ko naka juguno bey am tara kala bursu do dugu dola ndina maka dugu to fo kan tan kan bishi mais ni fitri ku sella o dugu la ka ba dugu de bi ka juye kasa ko ka dugu be ke shishe wa be juye kasa billahi wal qur'an en 2002 nak me kan o dugu la ko o she dugu la ni fitri sella ka ba iba so dugu be de ke me juye kasa dugu be abaka chugudi alaka hinana alaka yafama alaka hamna ngono alaka garsigo funi alaka andiu marano yanya alaka anyira marano ya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana